Head kohalviibijad, nii suur au on siin täna olla ja võtta vastu see esimene naiskirjanduse auhind. Ma arvan, et see on oluline verstapost Eesti kirjanduses. See on naiste ja nende loomingu eksplitsiitne tähistamine, esile tõstmine, tunnustamine. Nii et aitäh Naiskirjanduse seltsile, aitäh žüriile ja aitäh lahkele toetajale. Väikese tüdrukuna ei julgenud ma unistada kirjanikuks saamisest. Ma kasvasin üles kodus, kus sektsioonkapid olid küll raamatuid täis, nagu tol ajal kombeks, aga keegi ei lugenud neid. Ka mina mitte, sest raamatukogust sai huvitavamaid teoseid. Mõeldes oma esimeste raamatukogude peale, on mul tunne, et need olid ruumid, mis tekitasid korraga hämmastust ja turvatunnet. Sain aru, et terve elu oleks võimalik mööda saata lugedes. Raamatud olid mu üksildases lapsepõlves sõbrad ja kaaslased. Ma lugesin enne magama minekut ja vabal päeval ka esimese asjana pärast tärkamist. Kui muu elu oli kaootiline, siis virnad mu voodi kõrval võisid kasvada või kahaneda, aga nad olid alati olemas. Nende juurde sai naasta. Ma ei oska päris täpselt näppu peale panna, mis hetkel teadvustasin naiste kirjutatud teoseid. Lapsena olid raamatud maailmad, aga esialgu ei olnud mul suuremat huvi selle vastu, kes on need loonud. Koolis muidugi õppisin, et kirjanik on mees. Ilmselgelt, kui ta just ei ole Betty Alver, kelle geniaalsust lihtsalt ei olnud võimalik maha salata. Aga üldiselt möödus kogu mu kooli ja hiljem ka ülikooli aeg, lugedes köiteid, mida olid kirjutanud surnud valged mehed. Kirjandus on ju kirjandus, klassikud on olulised, mis vahet seal on, kes on autor. Kui asjad oleksid nii lihtsad. Sest selleks nagu rääkida, et tippjuht on inimene nagu iga teinegi, mis sest, et pealati mees, kuna kõrgetele ametikohtadele ju tihti ei kandideerita, vaid sinna jõutakse. Selleks nagu eirata palgalõhet, mis on Eestis praegu 13,1%, üks Euroopa sügavamaid. Palgalõhe on mõõdetav, aga see on vaid osa sellest, mida Marianne Sieghart nimetab autoriteedi lõheks. See tähendab seda, et naisi ei võeta tõsiselt. Ja nii makstaksegi neile vähem sama töö eest näiteks. Neid tunnustatakse vähem ja see omakorda vähendab naiste enesekindlust ja loomulikult ka nende edukust. Loomingulistel erialadel on autoriteedi lõhe vägagi tuntav. Mõni väike näide. Kulka proosaauhinda on saanud 27 korral mehed ja 7 korral naised. Ehk siis on naisi, kõige olulisem proosaauhinna saajate seas 20,5%. Esseistikas on naislaureaate olnud 19%, luules 27%. Ma tulen perekonnast, kus eneseväljendus ei olnud soositud. Laps olgu vait, teadku oma kohta. Tegu oli düsfunktsionaalse koduga, kust ei puudunud alkohol. Ma polekski tahtnud oma elust kellelegi rääkida, sest mul oli häbi. Tundsin ennast nagu käolaps, tahtsin olla midagi muud, saada kellekski teiseks. Selles soovis pääseda välja oli vastuhakku, kangekaelsust, trotsi. Ja nii ma hakkasin kirjutama luuletusi. 20. võitlesin sellegi poolest tükk aega tundega, et olen ebaoluline, et minu loomingul pole väärtust. Tunne, et oled vale, et sa ei sobitu kuskile, et see, mida südamega teed, on ometi marginaalne. See on ilmselt paljudele tuttav. See on ka oluline sotsiaalse kontrolli viis, süsteem, mida hakkasin alles hiljem läbi nägema. Patriarhaalne ühiskond sisendab noortele naistele. Sa ei tea, mida sa teed ja milleks.
Su raamat anti isegi välja ja mis siis? Kas keegi loeb seda, mida sa kirjutad? On see üldse hea? Läheb see kellelegi korda? Kes sa üldse selline oled? Ja kapitalistlik mõtteviis lisab, tee parem midagi kasulikku. Mine päris tööle. Kas või müüjaks? Nii et kangekaelsus võib osutuda oluliseks omaduseks. Pärast esimese raamatu avaldamist arvasin tegelikult hulk aastaid, et ma rohkem midagi ei kirjuta. Kuni siiski kirjutasin ja avaldasin ja sain sõimata ja sain kiita. Aga selleks, et jõuda selguseni, et see ongi minu kutsumus, oli vaja kirjutamisele pühenduda päris pikka aega. See teadmine ei teki üleöö. Ja nii lihtne on pooleli jätta, alla anda, käed üles tõsta, sest ei jaksa enda tõestamisega tegeleda. Ja hiljem olen kogenud, kuidas kaheldakse minus kui autoris, kui naises, kui emas, kaheldakse minu pädevuses, minu töös. Naine on ju ikka kas liiga noor või liiga vana, liiga julge või hoopis liiga malbe. Või siis tunneb vahel mõni tähtis vanamees end miskipärast ohustatuna. Ja siis, kui hakkasid tulema esimesed tunnustused, küsis sisemine kriitik minu sees endiselt, et kas ma olen seda ikka väärt. Selle sisemise kriitiku hääl on kahtlaselt sarnane häälele, mille kuminat mäletan lapsepõlvest. Ei või, ei tohi, ei saa. Ma tahaksin, et naised oleksid enesestmõistetavalt elu, suhete ja ühiskonna keskpunktis. Et me ei oleks taandatud marginaalsetesse, toetavatesse rollidesse. Et me ei peaks olema meeldivad, kenad, sobituma meeste iha projektsioonidega. Rebecca Solnit on kirjutanud, kuidas ta noorena raamatuid lugedes muutus tihti meheks, kes vaatab naisi. Tsiteerin. Naise nägemine probleemina, trofeena või hukatusliku olendina, kel on raskesti mõistetav motivatsioon ja piiratud teadvus, tegi ilmselt minuga midagi. Nagu ka see, et raamatud julgustasid mind ikka ja jälle samastama end mehega, elama kujuteldavates paikades, kus naised on üksnes kaunistused kuskil servas, trofeed või sugumärad. Vajame teosid, kus naised on mitmekihilised, sügavad, intellektuaalsed, kus neil on agentsus ja tahe, kus nad võivad olla nii kangelased kui ka antikangelased, sest kirjandus ei peaks olema ühekülgne versioon elust. Niisiis, haarata sulg, lüüa lahti valge leht arvuti ekraanil. Aga kuidas leida üles oma jõud, julgus, et kirjutada teemadest, mis on päriselt olulised? Sest kui mõtlen naine olemisest, siis mõtlen kohe ka asjadest, mis on häirivad, rasked või ebamugavad. Olen korduvalt pidanud endalt küsima, kas ma võin, kas ma tohin, kas ma oskan kirjutada kõigest sellest, millest on keeruline rääkida, millest eelistatakse mitte teada, teemadest, mille puhul on esimene reaktsioon pilgu kõrvale pööramine ja mida samas naised kogevad iga päev, mida olen läbi elanud ka ise. Audre Lorde ütleb, et julgus kõnelda, tsiteerin, ei tule kunagi hirmuta. Nähtavuse ees, kalgi uuriva pilgu ja vahest ka hukkamõistu ees, valu ja surma ees. Aga me oleme selle kõik juba vaikides läbi elanud, välja arvatud surm. Võime õppida hirmu tundes töötama ja kõnelema täpselt samamoodi, nagu oleme õppinud väsinuna, töötama ja kõnelema. Meid on õpetatud respekteerima hirmu rohkem kui meie endi vajadust keele ja definitsioonide järele. Ning sellel, kui me ootame vaikuses, hirmu kadumise lõplikku luksust lämmatab meid vaikuse raskus. Tsitaadi lõpp. Kuidas julgus tekib? Võib-olla neil, kelle elu on olnud leebem, on vähem tõkkeid. Ise olen kogenud, et vahel pinge kuhjub ja kuhjub, kuni vajab lõpuks ventiili.
Tihti on ka teised kirjanikud, teised naised eeskujuks, innustuseks. Ja vahel pole lihtsalt muud valikut. Ometi lükkasin oma esimese romaani kirjutamist pikka aega edasi. Aga kui olin viimaks vaadata sööga juba lõpusirgel, tundsin, kuidas mingid pained hakkavad tasapisi oma võimu kaotama. See romaan Vaadata sööd räägib nii seksuaalvägivallast kui ka vaikusest, mis seda ümbritseb. Lõikejoont ei kartnud ma tegelikult kirjutada. Sisemine sund ja tahe selleks oli nii suur. Mul oli tarvis see lugu kirja panna. Küll aga kartsin ma seda raamatut avaldada. Minu sisse oli juurdunud nii palju hukkamõistvat pilku ja häbi asjade pärast, mis ei kuulunud tingimata mulle. Meil geis ei ole üksnes seksualiseeriv, see on ka pisendav, kontrolliv, domineeriv. Mida ma ei osanud oodata, oli see, et lõikejoon saab nii palju vastukoja. Kuigi samas, kui vaadata statistikat, siis 41% naistest on kogenud lähisuhtevägivalda. Raamatu peategelane Liine teab, et ta peab pääsema välja mürgisest suhtest, aga samas on tal tohutult kõhklusi ja teda vaevab süütunne. Mis siis, kui kõik need asjad, mida talle öeldi, ongi tõsi? Et ta pole armastust väärt, et ta on ei keegi. Ja ometi on tal sisetunne, et see on tõenäoliselt kõige õigem otsus tema elus. Samamoodi nagu keha mäletab traumasid, on kehas ka teadmine sellest, mida ta vajab. Ka see, mismoodi ma olen oma kehas, mismoodi elan oma igapäevast elu, mõjutab otseselt kirjutamist. Näiteks küsimusele, miks lõikejoone peatükid on lühikesed ja fragmentaarsed, on lihtne vastus, mis jääb väljaspoole poeetilisi taotlusi. Kirjutasin seda raamatut üksikemana, täis töökoha ja esimese klassi lapse kõrvalt, kellel oli parasjagu suvevaheaeg. Üks Wordi lehekülg oli selline maht, mida ma suutsin enam-vähem iga päev valmis saada, millele ma suutsin keskenduda. Ma ei saa panna ema naust kinni ja öelda, et nüüd ma nokitsen, katsetan, ootan inspiratsiooni või vastupidi, süvenen tundide kaupa ja mind ei tohi segada. Seda privileegi mul ei ole. Küll aga on mul teistsuguseid privileege, näiteks võimalus elada üldjoontes turvalises ja puhtas keskkonnas, vähemalt praegult. Kuigi mitmel pool kaotavad naised juba kätte võidetud õigusi, näiteks õigust otsustada oma keha ja viljakuse üle. Ühtlasi ma loodan väga, et sügisel võetakse Eestis vastu nõusoleku seadus. See oleks suur samm edasi. Ka kultuurivaldkonnas on mentaliteet justkui paremaks läinud. Naiste naeruääristamine, maatasa tegemine, isiklikud rünnakud, need ei ole enam tavalised, vähemalt mitte päris samamoodi nagu 90-ndatel ja 0-ndatel. Kuigi siin Kätlinil oli just näide. Ja vahel No jah, aga selles mõttes, et siin mingis mõttes ei olegi sellel vahet, kes ründab, et see ei olegi vist nii soolistatud. Et ma mäletan, ma olen mingisugused 90-ndate, 0-ndate kirjanduskriitikat lugenud, see oli päris hirmus kohati. Ühesõnaga vahel saadaks isegi auhintööpuha. Nii et selle kõige üle on põhjust rõõmustada, et asjad on läinud paremaks. Kuigi samal ajal ei saa unustada, et see vabadus või vabadused ei ole iseenesest mõistetavad. Aga ära ei tohi unustada ka seda, mis meid kirjanduse juurde on toonud. Rõõmu, ilu, vaimustust, mida kunst võib tekitada. Seda tunnet, kui mõni teos raputab nii südame põhjani, et maailm ei ole pärast enam endine, sest midagi sisemuses avardub, kasvab. Vahel leidub tekstides selliseid tundeid ja mõtteid, millega arvasime end ihu üksi olevat. Kirjanduse kaudu saab kohtuda
teiste elude, ajastute, kohtade ja mõtetega. Sel on võim ja vägi. Paik, kus tekstid sünnivad, on tihti väga üksildane, aga ka taltsutamatu, ilus oma metsikuses. Kirjutada end maastikuks, hämaruseks, heinakõrreks, vahtraõieks, kirjutada end iseendaks. Kirjutada, et miski ei saaks meid lämmatada, kõige vähem meie enda vaikimine. Aitäh!